Byenveni pour en lot News Extra. Ozordi, lo latab News Extra, nou met SMSA. Sa i sa lotorite ki zisteman annan manda pour asir sekirite e asir compliance e asire ki bann regilasyon i ganny swiv. E avek nou ozordi pour diskite, se Msye Joachim Valmont, ki Direkter Zeneral pour SMSA. Byenveni, Msye Valmont. Mersi bokou. Msye Valmont, pour sa pozisyon ki ou ladan, i bezwen, i demande ki ou annan serten konpetans e kalifikasyon, byensir, dan sa domenn spesifik. Dan sa ka, nou pe koz lo maritim. Yes. Eski ou en kaptenn? Yes, sir. Mon'n navig plis ki 31 an konman en maren. OK. E mon annan plis ki 20 an leksperyans as en kaptenn. Savedir ou Kaptenn Joachim Valmont? Yes. E ou annan bann sertifikasyon ki ou en kaptenn? Byensir, sa ou pa kapab zis pronons ou lekor, mon krwar pa si okenn dimoun i pronons son lekor konman en kaptenn si ou napa sa kalifikasyon e travay dan sa post konman en kaptenn. E ou osi siny sertifika konpetans pour bann dimoun ki travay anba SMSA? Byensir, bann Certificate of Competency ki SMSA i issue. Bann local certificate. E en lot rezon akoz mon pe demann ou sa, se akoz sa, i annan bann defayans ki ti ganny dekouver dan en audit. I annan de external audit ki'n ganny fer dan por. E i annan serten defayans, menm konpetans ti en problenm. Par egzanp, la menm, dan mon resers, mon aprann ki pour vin en tug master, ou bezwen annan certain level of competencies. E i annan konsern ki pa neseserman tou dimoun ki pe anmenn bann remorker an se moman i annan sa nivo konpetans. E sa nou annan laprev la, taler mon ava demann ou pour pronons ou lekor lo la, me sa mon pe dir, sa problenm konpetans in lev bokou kestyon lo audit ki'n ganny fer. Annou koz lo sa dernyen audit. I annan audit ki'n ganny fer par en group bann dimoun sorti kot IMO, International Maritime Organization, e i annan 19 defayans ki'n ganny pick up. Akoz sa bann defayans? OK. Premyerman, audit ti ganny fer par en tim trwa. Ti annan en lead auditor ki ti en Endyen, apre en madanm sorti kot IMO, headquarters IMO itself. Apre en auditor sorti Madagascar. Par kont, sa auditor sorti Madagascar, nou ti swiv an 2012, menm training ansanm, nou ti ansanm. Bon, zot ti pran 10 zour. E audit, ler IMO i vin fer audit, i vin fer audit pei. Pa audit SMSA endividyel. E swivan sa audit, basically, zot vin fer audit lo bann konvansyon ki Sesel in sinyen. Sa fodre nou konpran byen. OK? So, letan zot in vini, obviously, nou, nou'n siny bonpe bann konvansyon parey SOLAS, STCW, MARPOL, ensidswit. Ya, e nou'n ganny audit lo sa bann konvansyon ki nou'n sinyen. E vwala kot letan zot ti fini, zot ti submit zot rapor avek zot findings e observation. E parey mon'n dir ou, nou ti end up avek 19 findings avek de observation. Savedir i annan 19 defayans. 19 si ou le defayans, yes. Me ki mannyer ou dan lotorite, ou annan sa manda pour asire ki tou keksoz i byen e ki en external audit i montre, e i pa fer premye fwa ki nou ganny bann defayans dan bann audit ki IMO in fer, right? Non, non, premye, zis pour met ou lo bon semen. IMO pa vin fer audit en pei si pa lo son white list. Sesel ankor lo white list? Yes. IMO? Sesel ti vin lo white list IMO an 2015. OK? E zis en an apre, IMO ti vin fer audit Sesel pour vwar ki mannyer nou pe, nou pe... Mon kestyon se ki 19 defayans, e sa i menm kapab poz en risk kot si pa ganny adrese, i kapab annan serten reperkisyon lo pei, right? Not at all. Mon pou dir not at all, akoz i annan de pei ki napa bato anba son registration, right? Sesel nou annan nou senk sa tanker ki pe ply internationally. So, this is why nou'n fer tou pour Sesel kapab vin lo white list. Me Sesel, tou sa letan bann tanker in ply, me Sesel pa ti lo white list, ou konpran? Me akoz ki nou'n vin, nou'n ganny deklare konman en white list country, se sa rezon ki ou war IMO in antre, in vin fer sa audit. Wi, be IMO pa pou gard ou lo son white list si ou bann defayans toultan pa ganny, kontinyelman ganny neglize e ou por pa safe. I pa mars koumsa, i pa ni annan relasyon avek por. I annan relasyon, si ou'n ekout byen sa ki mon pe dir, i annan relasyon konvansyon ki Sesel in sinyen. Be lo sa konvansyon, anba sa konvansyon, Kaptenn, si nou go back to white list, ok? An 2015, nou ti ganny mete lo white list. Ki en bon nivo pour Sesel, dizon. Ok? Me eski pa Sesel sipoze en signatory osi, par egzanp, si ou rode, pa sipoze pop up konman Sesel i lo white list on the internet? Yes. Eski a ler aktyel Sesel i ankor lo white list? Yes. Yes. E akoz ki website IMO pa pe montre nou pour le moman? Ou kapab double check. E mon krwar, si mon pa tronpe, de mwan pase or something like that, mon kapab anvoy sa mail kot ou. Nou ti tyeke, nou ti realize pour dir zot pa'n fer antre. E nou'n anvoy en mail, zot in apologize. Alor ou konfirmen ki de mwan pase, Sesel pa ti lo lalis white list. E sa, mon kapab montre ou mail pour dir en omisyon de lapar IMO. IMO in sertifye sa dan en email. Yes, mon ava anvoy mail kot ou. Zot in demann nou leskiz. E akoz ki zot pa'n vini pour dir, zot pa'n vwar li enportan pour dir piblik, pour dir ti annan en omisyon de lapar IMO? Akoz mwan, pour mwan, mon konsernen, ler ou dir avek mwan pour dir Sesel i lo white list, e sipoze en signatory, me ler ou al lo website, ou vwar ki nou pa lo la. Pa trakase, nou kapab retyek ankor, si pa pe feature la, go back to them ankor. De mwan pase ou ti tyeke, apre ou pa'n tyek ankor. Nou'n ganny, obviously, sertifye konman white list. Ou pa toulezour pour al lo website pour gete si ou lo white list. Par kont, donk, pa war li konsernen lefe ki ou ti ganny tire de mwan pase? Sesel ti ganny tire? Sesel zanmen ganny tire lo white list. Kekfwa ou pe pran li dan en lot konteks. I pa ti lo la. En pei pa i lo la li, Sesel, i ti ganny deklare, mon pa konnen si ou'n konpran mwan tre byen. I ti ganny deklare konman en white list country an 2015. Mon konpran. Ok? IMO in antre, in vin fer audit. Si Sesel pa ti lo white list, IMO pa ti pou vin fer audit Sesel, i pa fer pei ki pa lo white list. So, i vini, in antre, in fer audit, in donn nou en rapor ki'n montre, parey mon'n dir ou, nou annan sa bann deficiency, e in donn nou letan. Akoz tou sa bann deficiency la, i al avek son time limit pour close. Ou'n fini rezoud tou sa bann deficiencies? Yes. Novanm lannen pase, nou ti submit nou premye rapor. Ok? IMO in come back, mon ava anvoy mail pour ou, ou a vwar pour ou menm. IMO in come back, in dir nou, so far, i lo zot website sa? I pa pou mete, i lo GCIS. Ok. Mon annan mail, mon ava forward kot ou, pa trakase ou. Ok? In dir nou, ok, i reste senk. Mazinen ou, i reste senk. Dan 19, i reste senk. E la, mwan pase, mon krwar ver le 15 something Mars, nou'n submit nou last report. Ok? Ok. Zot in acknowledge, zot dir nou, ok, apre zot a come back pour vwar si Sesel in fini ferm tou. Mentnan, IMO in come back, ya, e in dir nou, ou a vwar dan sa mail e mon pou anvoy pour ou. Si Sesel in nobou ferm tou le 19 son findings, Sesel pou le premye pei o monn depi ler sa audit in vin mandatwar pour ferm tou sa bann deficiency. E ou dir mwan ou'n ganny en let ki IMO in apologize, ki in retir en omisyon Sesel pa lo en signatory lo white list. I pa, fer atansyon. Zanmen Sesel in sorti lo white list depi ler in antre lo white list. Mon pa konnen, toultan ou pe repete in sorti lo white list. Me kwa ki ou pe dir mwan sa email pe dir? Kot ou dir en omisyon. Zot pa'n fer rantre lo zot website. Se sa ki mon pe dir. En omisyon. Wi. Sesel pa'n zanmen sorti lo white list. Selman i pa ti lo website IMO. I pa'n feature. OK. OK? Sesel zanmen sorti lo white list. Yeah? So, mon lot kestyon pour fer ankor ek sekirite. Yes. Ki konsern ki, eski zot rekonnet konsern ki i annan serten bann thug masters ki napa konpetans neseserman e ki pe anmenn remorker? OK. Nou annan de keksoz. La ou pe koz mwan lo kot por, ya? E nou, nou kot SMSA, I tonm anba safety selman. De entity, right? E por li annan son progranm training, ensidswit, ensidswit. E mon pa pou kapab konfirm avek ou si son thug, non, mon pa okouran si son thug master i annan en sertifika, ensidswit, ensidswit. Ou la dan por, pa kapab pa okouran. Mon pa dan por, mon pa dan por, OK? Non, loperasyon por, ou bezwen okouran. Loperasyon por, mon pa okouran. Loperasyon por as such. Por i annan son progranm, i annan son crew, ensidswit, ensidswit. OK? E nou, SMSA, i diferan. E nou pa ni even lontan nou ti sitiye dan por. Nou nepli sitiye dan por. Zanmen ou ganny konsern, zanmen ou ganny konsern ki i annan thug master ki napa nivo konpetans, non, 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 pa'n ariv kot mwan. Ou asire? Pa'n ariv kot mwan. Mon ganny lot, sa, me pa'n ariv kot mwan. Akoz mon kapab, akoz se zot harbour master ki train, ki follow training pour son bann thug masters, ensidswit, ensidswit. Right? Si Sesel pa amelyor serten bann defayans, ou annan ziska 2018, san por ti pou annan problenm zot license? Non. Dan zot own internal audit. Non, non, napa, napa, napa. Ou annan internal audit ki ou fer ou, as SMSA? Si ou pe koz audit oubyen lenspeksyon por, yes. OK. Ki bann defayans ki annan? Por i annan serten defayans. Nou pa pou kasyet pour dir i annan bann pti defayans. Par egzanp, nou annan en sel por nou, en? Nou annan en commercial port parey nou apel sa. E por i pe cater pour bato cruise liner, i pe cater pour cargo, i pe cater pour bato lapes. I pa pou zanmen vin compliant parey bann lezot pei, dizon ki annan por separe pour bato touris ki koste, pour bato lapes koste, pour cargo, be tou nou pe fer lanmenm. So, nou bezwen fer fas avek serten defayans ki por itself, i pa pou kapab, nou pa pou kapab dir si en bato touris pe vin koste, tir bato cargo oubyen tir reefer. Ou konpran? OK. Se sa. Me ki sa bann defayans la? Defayans, annan bann pti defayans, par egzanp, mon pou dir, la resaman zot in adrese metal detectors pour bann dimoun ki pe antre, parey si ou pe al dan por, pour ou annan safety gear, met en helmet, en vest, ensidswit, pour donn ou letan ou sipoze antre dan por. Camera. Ou donn ou camera, zot annan. Si pe marse, pa pe marse, it's their baby, se zot ki fer zot assessment por, se zot ki pou konnen. Alright? Zot fer zot assessment, zot por, zot donn nou record, OK? Se koumsa ki ou pe fer pour sa bann defayans, sa bann defayans napa okenn reperkisyon lo license por? Non, non. Por i annan son sertifika ki fini 2019. E la, zisteman, zot pe, tre resaman, de semenn pase, nou'n zwenn en kou. Akoz ki nou pe fer? Nou pe amann en pe, mon krwar ou okouran pour dir SMSA osi i dan prosesis pour vin en lotorite. Prezan, i annan en kantite overlapping issue ki nou'n realize, ya. Kot i annan serten responsabilite ki ou war i kot por, me i sipoze tonm kot SMSA, e vice versa. I annan responsabilite ki kot por, por i sipoze, ya, i sa. E la, nou'n asiz ansanm de semenn pase, nou'n met devan zot pour dir, bon, nou pou bezwen adres tou sa la. E nou'n tonm dakor ki i annan ki pou ganny tire lo Harbour Act pour met dan Merchant Shipping Act, met dan SMSA Bill, e osi nou'n asize avek SFA osi, nou pe travay ansanm, akoz menm zafer, i annan serten overlapping issue ki ou war avek SFA ek SMSA. Avek sa regilasyon ki pe ganny propoze pour donn lotonomi e mon ava dir petet upgrade manda SMSA pour fer li vin en lotorite. Eski ou ekspekte ki sa bann defayans, i annan defayans ki mon santi ou pa le tro dir, eski ou santi pour dir sa bann defayans pour ganny adrese e i pou anmenn plis, mon a servi sa mo, lord e en pli bon definisyon lekel ki fer lekel? Egzakteman. Avek amannman nou'n asize, parey mon'n dir, tousala pe ganny antre, ya. OK. Avan, nou ti annan serten konfli, si ou kapab dir. Kot mon a donn ou en senp legzanp. Par egzanp, maintenance bann bwe e lalimyer dan por. Ti annan toultan, mwan depi ler mon'n antre, nou toultan pe dir kanmarad, be ou ki sipoze fer sa. Non, mwan ki sipoze fer sa. E la nou'n asize, nou'n asize ansanm, nou'n tonm dakor pour dir tou maintenance bann bwe, lalimyer dan por, e sa i pou ganny fer par SPA. Li SMSA, son responsabilite, si en lalimyer pa pe marse lo sa bwe oubyen enn sa bwe in sorti, responsabilite SMSA pour enform tou maren, bato, pour dir sa bwe in sorti la, sa bwe lalimyer pa pe alimen. Similarly, avek SFA as well, tou sa bann bwe ki SFA i mete pour lapas, bwe lapas la, i al lo responsabilite SFA. So, nou'n asize ansanm, nou'n nobou omwen solve sa sitiasyon kot toultan i annan en pti pe konfli. Savedir sa nouvo regilasyon pour anmenn zot pli o nivo lotorite pour adres sa bann problenm. Wi, defini ki bout responsabilite. Annou koz lo Marine Police. I tonm anba zot sa? Non, pa ditou. Marine Police, son non i dir, i tonm anba lapolis. Me eski zot annan koneksyon avek Marine Police? Si mon kapab dir sa, i annan Marine Police avek Coast Guard, se nou lanmen drwat, SMSA. Akoz SMSA li, i napa asset. SMSA napa bato pour li kapab sorti al deor, ensidswit. So, nou travay very close avek sa de lorganizasyon, Marine Police ek Seychelles Coast Guard. Ou pou konnen si i annan regilasyon, en kad ziridik formel pour Marine Police? Non, mon pa pou okouran, me ankor. Ou travay avek en entity, ou pa konnen si i annan en regilasyon ki anmas li? Be zot pe servi zot lalwa. Lapolis i annan son lalwa, me par kont, SMSA, dan sa lamannman, parey mon pe dir ou ki nou pe fer, nou pe met serten keksoz, mon a donn ou en legzanp. Parey jet ski. Ou pe mete, savedir napa la pour le moman. Non, non, pour zot, i dan zot lalwa. Me nou, ki nou pe fer, nou pe met dan pour nou, pour zot kapab anforsi en pti pe plis lo pour nou, akoz zot nou lanmen drwat. OK. Ou nonm jet ski, mon ti le lev sa. Yes. Pa zis sa, mon ti le lev osi demarkasyon e osi bann pano piblisite oubyen bann pano safety signs, bann pano ki dir i annan danze. Annou pran jet ski. I annan lensidan ki'n arive plizyer fwa, i annan dimoun ki'n mor, fatalite, akoz zisteman ou lotorite ki ou ansarz pa'n neseserman annan, petet, sa manda, mon pa konnen, me selman pour mwan zot devret kapab, akoz zot ansarz safety, pour regulate sa. Ki zistans nou ete la? OK. Lo kote bato ki enkli jet ski, ou pou war pour dir dan nou lalwa, Beach Control Act, i annan kot zot pe refer avek ski. Ou konn ski, lontan ti ski. Ski savedir en speedboat, mon krwar ou'n war Beau Vallon, en speedboat i trenn en board deryer. I dan nou lalwa sa, OK? So, i annan deza. Me pour jet ski spesifik, ya, se la ki nou pe travay lo la, ki parey mon pe dir ou, nou sipoze anmenn, nou annan en target pour anmenn bann Lekel nou? SMSA? SMSA, SMSA pe ganny sipor minister, en. Minister osi, e i annan en dimoun ki pe asiste minister as well. E an menm tan, pa bliye, nou pe travay ansanm avek Biro Attorney General. Ya? So, pour nou kapab fer sa pas en pe pli vit. Wi, nou'n gannyen serten difikilte avan, nou ti a swete. Mwan, personnelman, mon ti a swete ki sa lalwa ti'n deza an fors. Akoz mon annan omwen 2 an ki mon pe sey travay pour nou kapab fer sa lalwa pase. E letan nou retourn lo jet ski, i pou annan spesifik prezan, i pou spesifik. E parey mon'n dir ou taler, nou pe even mete pour fer parey breathalyzer, parey loto i fer, laksidan loto, ensidswit. Ya, pour teste lalkol, tousala nou pe fer antre. Zisteman, nou pe donn pouvwar Marine Police. Msye Valmont, bann pano ki endik bann landrwa danzere. Dan enn bann sectoral meeting, dir mwan si i vre sa, ou ti sertifye ki zot in fini ganny sa bann pano, e ou ti menm dir dan langaz etranze, bann apart Angle, Franse, e ou ti dir pou al ganny mete. Ou ti dir sa? Oh, yes. Kan ou ti dir sa? Mon pa rapel. Lannen pase? Sectoral meeting. It was last year. Non, non, recently, mon fek dir. La ou'n redir. La mon'n redir. Ti confirm. Oh, wi. Be in mete sa bann siny? Nou ti pe al met sa bann board. Sa bann board, pour lenformasyon, se SCAA ki pe sponsor. OK? Right? Sa ti en laranzman depi lannen pase. Sa menm mon dir depi lannen pase. Yes. Par kont, be pa'n ganny mete tou letan. Mon eksplik ou. Par kont, lannen pase, nou ti annan serten, why nou'n ganny serten retar, se ki letan ti annan, mon krwar, Cabinet of Ministers, ti annan en sort of, si mon kapab dir, misunderstanding lo sa bann sign. Akoz sa bann sign i enternasyonal, i fodre ou servi international sign. OK? Ou pa kapab al modifye li. Sel keksoz ki ou kapab modifye, se ou langaz, ensidswit, ensidswit. So, retar in vin lo la. Apre, finalman, mon'n ganny go ahead, i dir, "Proceed with it." E ler in dir mwan proceed, nou'n azout langaz Sinwan. Si ou gete lo sa bann sign aktyel la, napa langaz Sinwan. E la nou'n ganny go ahead pour nou met langaz Sinwan. E last minute request ki nou'n gannyen, se pour met, i annan serten board ki SCAA pe sponsor, i pou annan logo SCAA. E resaman, de semenn pase, Red Cross in vini. I dir, "OK, zot pare, zot osi, zot a sponsor kat pour nou. Me avek kondisyon, nou met zot logo Red Cross." E nou, SMSA, nou dir, "Be bon, nou osi nou a met nou logo, anmenmtan nou pe met sa emergency number 999." Mon krwar i fer sans pour nou met sa as well. E plis ki sa, kekfwa dimoun pa okouran, nou annan depi, mon krwar, 2 an pase, life ring. Dimoun pa konnen. Nou annan life ring ki nou'n distribye, nou annan omwen 12 ou 10 ou 12 life ring. Dan tou sa bann lans ki nou'n fer, nou'n kit avek sa bann lans, pa zot annan, zot apel sa Tourism Police. Yes. OK? Nou donn zot, nou dir zot al lo lans avek sa. Akoz zot ki al lo lans toulezour, zot ki witness, nou donnen. Ou'n fer training pour sa bann Tourism Police la, lo lans la, parski zot tou zot konn naze, ou donn zot en life ring, zot pou kapab sov dimoun. Jules, life ring ou debout ater, ou balanse. Wi, me si bezwen, wi, me si sa dimoun i telman lwen osi tou, ou bezwen naze, ou al kot li osi. Me si li pa konn naze, ou pa kapab fors li. Sa menm. Nou donn li sa life ring, nou dir si en dimoun an difikilte, ou balans sa. E sa dimoun a tenir ziska ler ou pe call, yeah, ou pe call lasistans. Eski zot donn training sa bann Tourism Police? Sa bann Tourism Police, nou pa donn training, e mon krwar pa si lapolis osi, zot tonm anba lapolis pour donn zot training. Training ou donn lifeguard. E par kont, lifeguard, nou napa lifeguard lo tou bann lans, nou annan lifeguard lo serten lans selman, OK? I annan konplent ki i annan serten pozisyon dan ou ladministrasyon ki ou pa'n swiv prosedir normal, pozisyon management, pour apwent sa bann dimoun, e i annan en pti pe manboulouk. Eski i annan okenn apwentman ki'n ganny fer kot ou pa'n swiv prosedir advertise e formal required procedures? Mon pa recall si mon annan okenn lapwentman ki'n fer, ki pa'n ganny pibliye, ensidswit, ensidswit. OK. Me selman sa ki mon kapab dir ou, menm ozordi, mon annan dimoun ki nou'n sey anploye pour nou kapab enhance en pti pe kapasite SMSA, nou ankor still pe ganny problenm pour li ganny peye. Sa mon kapab refer sorti. Ki bann lezot konsern ki annan, swa danze imedyat an se moman, ki tonm anba zot responsabilite e ki ou santi merit ganny adrese, sirtou lo bann lans? Lo bann lans, kekfwa. Bouye, par egzanp, tousala. Wi, wi, wi. Nou annan serten demarkasyon ki nou'n fer. Lo, par egzanp, Beau Vallon, nou annan demarkasyon. Annefe, nou fek mete, retournen. Akoz ki arive, demarkasyon Beau Vallon, konn Beau Vallon, i ete. Parfwa, razmare i for, gro laroul, tou bwe ki ou mete, i kase, i ale. Ki nou fer nou, nou annan en schedule. Nou tir nou bann gro bwe, zonn, rouz ek ver, ki nou tire letan Vann Nora. E nou remete la, zisteman, Vann Swet pe al konmanse. Apre, nou annan Anse Royale. Anse Royale, nou annan bann bwe zonn, zisteman, ki demark ki zistans ou kapab naze, ki zistans bato pa ganny drwa antre. Nou'n fer sa osi pour Praslin. Nou annan Anse Lazio Praslin osi ki nou'n fer. E la, byento, nou pe al Côte d'Or. Côte d'Or osi, nou pe al fer parey. Yeah. Msye Joachim Valmont, ki Direkter Zeneral pour SMSA, mersi pour vin lo News Extra ozordi. OK? Osi, mersi bokou. Mersi. Yeah. E pour ou ki'n swiv, mersi bokou. A la prosenn fwa.